Liverpool ผมไม่คิดว่าจะต้องรออีกนานขนาดนี้ก็ลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกก็ในช่วงเปลี่ยนศตวรรษเลย1901มายิ่งใหญ่เริ่มสร้างความยิ่งใหญ่ในยุค 60 ยุคบิลแชงลีย์เป็นผู้จัดการทีมก็มีสตอรี่มากมายของลิเวอร์พูลเหล่านี้นี่อาจจะไม่ได้แชมป์นะฮะเจอร์ลาร์ดหรือว่าฟาวเลอร์ก็เป็นหนึ่งในนักเตะเยาวชนของทีมSongs of old echoing down the years. 30 years since they've been to the top. Going close. 30 ปีที่แล้วใช่ครับแล้วก็ช่วงที่เฉียดแชมป์นะครับจังหวะลื่นของเจอราร์ดนี่อยู่ใน30 ปีที่ห่างแชมป์ไป Records of form. Win after win.ว่างเว้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ว่าจริงๆความสำเร็จลิเวอร์พูลก็มาในรายการอื่นครับแต่ว่าเป็นช่วงตกต่ำคงจะไปเปรียบเทียบกับช่วง 70-80 นะครับแต่ว่าก็ยังมีแชมป์ยุโรปมีแชมป์อื่นๆหลายทีม 30 ปีที่แล้ววันนี้ก็ไปอยู่ลีกวันแล้วตกชั้นไปก็มีนะครับวันนี้ตกชั้นไป3 ทีมแล้วชาร์ลตันวีแกนนั่นยังมีพวกลูตันพวกโคเวนทรีอะไรยังอยู่ในลีกสูงสุดนะครับยังอยู่ดิวิชั่น 1อยู่เลยตอนที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์สมัย 18 The gravel-voiced Bill Shankly, the genial Bob Paisley from Durham, each legends of their time. Paisley, the first ever coach to win 3 European Cups. Club scarred by memories of Heysel and Hillsborough. A song, an anthem known all around the world. That sense of belonging, that sense of joint purpose, that sense of a community brought together. It is a club that's met with triumph and disaster. And to paraphrase the words of Rudyard Kipling, treated those 2 impostors just the same. A club that never walked alone, and a club that eventually came out smiling. Anfield falls into darkness ahead of a trophy presentation for which they have waited 3 long decades. What a quite remarkable season it's been, finishing the home campaign tonight with that thrilling 5-3 win against Chelsea. 59 games unbeaten here now, and more than 3 years of wins and draws here. But to guide you through the presentation, let's hand you back to our match commentator, to Peter Drury. And so at the eventual end of this season like no other, a coronation unlike anything we have witnessed before. The presentation team comprises Richard Masters at the end of a debut campaign as the Premier League's chief executive, which has thrown at him more than he can have considered remotely possible. It has been an exceptional effort from him and so many around him that the season has reached something like a natural sporting end. And of course, with a mighty poignancy, Sir Kenny Dalglish. In front of almost nobody, gone 10:30 at night on Wednesday the 22nd of July, nearer the intended start of next season than the scheduled end of this. Nigh on a month since their triumph was confirmed. Some 4 months since in normal times it would have been sealed. And now look, Shankly, Paisley, Fagan, Dalglish, Jurgen Klopp, from another city in another land, and yet somehow born to this one. At once he understood Liverpool and Liverpool understood him. ครับหนึ่งว่ามีเดอะคอปมาเต็มสนามแต่ว่าไฟสเตเดียมพอดับลงก็เอาเคละก็เหมือนว่ามีได้อารมณ์คนอยู่บนแซนนะนี่ทีมงานนะปีเตอร์คาวิสแพปลินเดอร์นะครับของเจนคล็อปก็เสียดายเซลโกบูวัสเหมือนกันที่ทำงานมาด้วยกันต้องนานแล้วตั้งแต่อยู่สมัยอยู่เยอรมันกับไมซ์
a beautiful moment, Jim. Yeah, well, Jurgen Klopp has been the real game changer in all of this. You can look at certain เขา players ให้สัม and ภาษณ์ think ก่อนเกมนี้ให้ความสำคัญของการรับถ้วยวันนี้พอสมควรนะครับเป็นโมเมนต์หนึ่งในชีวิตเขาเลย and it's almost going back to Shankly's time, Peter. He's made the people happy again. Physical absence of people is, of course, painfully felt. As much as any club in the world, Liverpool Football Club is its people. The Kop is bricks and mortar, but much, much more than that. It is the souls that stand upon it. ดูจะคนกับคึกเป็นพิเศษ คึกมากเลย เป็นคนที่เต็มที่กับทุกเรื่อง ครับ ทำงานหนัก ฉลองหนัก How special they would have made this, of course, but how special Liverpool intend to make it for them. That is why it is happening on the Kop. This presentation not for a platform on the players' turf. This one is happening on the people's territory. Poignant and considerate. Liverpool's message to their fans is that this one is for you. First up the staff and then the non-medal winning players. And now we are into the business. ส่วนเมื่อสักครู่นี้จะเป็นกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้เหรียญ considered by many นะ the ครับ missing piece. อันนี้คนที่ได้เหรียญ To go back to Kiev and that horrible night for Loris Karius, and Liverpool had to do something about that position, and Alisson has delivered spectacularly ก็ for them. ถือว่ามาถูกจังหวะพอดี ส่วน อาเรียน แล้วก็มีส่วนสำคัญด้วย มีวาสนานะ วาสนา มีวาสนา ต้องใช้คำนี้เลยครับ He has deputised, ช่วง he ที่ has อาริ done ซอน so เจ็บก็ ably. ถือว่าอุ่นใจได้หลังบ้าน คนนี้นี่มาเติมให้ทีมเป็นแชมป์นะฮะ ครับ เกมรับครับเจอโปรกิวฟันได He's the Anfield Rock. นักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องยอมลงทุนนะครับซื้อแพงมาก แต่ก็คุ้มนะครับ And not just because of his football, his composure, but his leadership, his command. A stunning introduction. Roberto Firmino. แหม He โอ้โห certainly didn't this evening when เดี๋ยว he มี was โค้ชอยู่ข้างสนามนะเขาคอยประกาศชื่ออยู่ Liverpool's สึกพร็อพจะเยอะอันนี้พิเศษ not the forward score. Well, we will certainly remember the goals of Fabinho. Fabinho this season. When he scores, he doesn't do half a job. He lets rip. Wijnaldum on the score นี่ sheet นะครับ tonight as ก็ well. รอลุ้นว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ครับ I was going to say, yeah. I mean, he's trying to look super cool. And คึ to ก be คักไหม honest, ฮะ he's pulling off. นักเตะก็พยายามคึกคักอยู่นะ ครับ It has the look of a rock concert, this, with the light show. And he has the look of a rock star. โอ้ทำอะไรก็ได้หมดนะชั่วโมงนี้ เอาซะก่อน เอาโทรศัพท์มาเป็นพิเศษเลยนะ Firmino and Salah don't Mane getครับ Sadio Mane well. วันนี้ท็อปฟอร์มนะครับปีนี้ครับ The Holy Trinity up front for Mane. Liverpool has surpassed anything anyone else has to offer. His sheer dynamism. เชื่อว่าคนดูที่ดูอยู่ทางบ้าน ครับ ก็คงจะได้รู้สึกอิ่มเอมไปด้วย ใช่ใช่ แม้ว่าคือในสนามจะไม่มีแฟนบอลก็ตามแต่เท่าที่ดูมาจนถึงก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ ใช่ครับก็ What's a goal from เป็น Navigator โมเมนต์ tonight? แห่ง He ความสุข chose his night all และการ right. ฉลองแชมป์นะครับของนักเตะ Feeling the fun, feeling the rhythm. Joe Gomez has Joe grown Gomez. into his Liverpool first team shirt. Van Dijk's preferred partner, and for good reason. He has it all. But And he IT has a up huge there. career ahead of him, Joe Gomez. When you'd recruit Divock Origi, if only to play in the derby. ก็เตรียมเซลฟี่เหมือนกัน Everton light up his eyes. He scores special goals in the special games. An understudy, but an understudy who knows the lines. We feel special delight for Alex Oxlade-Chamberlain, who's missed so much in his career, not least since he came to Liverpool. Missed the European night, but scored on Oxlade-Chamberlain the ครับ Premier League party night. Tried taking that one away from him. And then there's the Scouser. Of them วัน all, นี้ he is the one who ฟ could รี say, คิกสุดสวยจริงๆครับ I อเล็กซานเดอร์อาร์โน ก็เทรนด์อเล็กซานเดอร์โนก็น่าจะเป็นความภูมิใจเด็กสร้างนะครับ เด็กท้องถิ่นของลิเวอร์พูลครับเป็นสเกาเซอร์ 66.
What a player, what a talent. And from right to left, they have become twins. มาแล้วครับลัมโบ What one does, the other matches. ของดีราคาถูก Coverage of yards of miles, week on week, month on month, by those fullbacks is beyond ordinary. As indeed is James Milner, as ordinarily as he tries to portray himself. This now is a 3-time champion of England. What an แต่ example เป็น he แชมป์มากกว่าคน is อื่นนะฮะ trying to match his เจมส์ professionalism, มิลเนอร์ and you'll have quite a ใน career. แชมป์พรีเมียร์ลีกเดียวกัน And Lovren, he gets his ครับ moment too. นี่ครับ ก็ A man for whom กำลั so งจะ much อำลา affection ครับ at this club. อดัม ลาลาน่านะครับ A career here to some extent interrupted by injury, but he played his part. ก็ใน Nobody ยุคแรก will ที่ ever เจอร์นคล็อป rob him ทำช่วงแรกนี่ of เขา that ก็คือ goal กำลังสำคัญเลยนะครับ ก่อนที่จะเจ็บยาว โพเดียมมันน่าจะสร้างเล็กไปหน่อย ยืนห่างไม่ได้แล้ว Dejan Lovren เดียร์ล็อกเลน sturdily too a part of a Liverpool backline which at times this season has felt impenetrable. ซาร่า And ครับ then there's Mo, ชาติมาด้วยนะ as if you could forget. Tiptoeing up on another 20-goal season in the Premier League, and this time a season. ก็ยังมีโอกาสนัดหน้าจะยิง 20 ประตู As wide as 3 ซีซั่น Matip, the other centre-half. They've had options there, and sometimes this season they have needed options. They've turned from those four, and none has let them down. แต่ก็ถือว่าเป็นการมอบแชมป์ที่ถ้าเทียบกับปีอื่นก่อนๆที่ผ่านมานี่ก็ค่อนข้างจะแตกต่าง ดู ชัดเจน รีแลกซ์หน่อยนะ Minamino โอ้ still โห moving on แม่ from away. มาเมื่อมกราคมนี่เอง Liverpool's recruitment has been brilliant of รอ late. เวลาที่จะปรับตัวให้เข้ากับทีมนะค The รับ signs are, the early signs are that this won't be a dud either. Once he feels part of the scenery, once he's scoring his goals, he will have something to add. Xherdan Shaqiri, well, he had his moment in the derby too. A trickster who's had to wait in the shadows this year, but gets his moment in front of the lights now. And Nico Williams, another for whom the decade ahead could be คุณสมบัติ something ครบได้เลยนะฮะนี่ก็วิลเลียม He has had his minutes towards the end. He has looked entirely at home. สร้างอีกคนหนึ่งนะครับเป็นวิลเลียมส์ Curtis Jones played the game tonight that enables him Curtis Jones ครับ to step forward now, embrace a man he would never have seen play, and gather the medal of which at the start of this campaign he surely cannot have dreamt. And finally Jordan Henderson, 30 years old, the 30 years. ค่อยเดินมา ค่อยเดิน กับตัน ฝ่าเท้าไม่ได้ดี ครับ The boy born in Sunderland in the summer of 1990 when Liverpool ซอย last เท้า ruled กัน the ยังไง land. ดูสิฮะ ใครที่จับจ้องอยู่ European Cup. And a year later to follow now in กั the ปตัน fabled คนที่ footsteps 10 นะ of ที่ชูถ้วย Ronnie Yates and ลีก Tony สูงสุด Smith, ให้กับ Elliot ลิเวอร์พูล Hughes and Phil Thompson, Graham Souness and Alan Hansen to skip a Liverpool to the title. At the end of the season, they feared may never end. The longest wait, a generation on and more, for the 19th time in their history, for the first time in the Premier League, in the never-to-be-forgotten year of 2020. อ้าวมา Champions England again at last are Liverpool. And right now, they are the champions of the world, they are the champions of Europe, and they are the champions of their own land.
moment, no bird flies higher than the Liver bird. No club anywhere carries the ตอน kudos นี้มี of แชมป์ท Liverpool วีป Football แชมป์โลกแล้วก็แชมป์ประเทศอยู่กับลิเวอร์พูลพร้อมกันในเวลานี้นะครับเพราะว่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังไม่กลับมาแข่ง Game for game, the quickest champions of the Premier League era, ถือว่าแชมป์ยังไม่เปลี่ยน and yet the latest. Not 30 years of hurt, 30 years through which twice they have conquered Europe. They've won the UEFA Cup, 3 FA Cups, 4 League Cups. They've not been hurting, but how they have been itching. And Jim, he brought it them. He did. It's a club that will always succeed at a certain level, Peter, no matter what happens. But the bread and butter has always been the league, whether it be the First Division back in the day or whether it's the Premier League of today. And this is historic. This is hugely emotional. But those guys under Jurgen Klopp have been อิ่มเอมมีความสุขกันไป absolutely นะครับ sensational, and you can't deny แช them มป์ the joy they're experiencing right now. 30 This is what it's all about. This is what all the blood, sweat and tears goes into. Liverpool, the 5th different champion in 8 years. Is there another major European league which competes with such variety and such depth as the English Premier League? เขา This ให้ year, สัมภาษณ์ว่า a league เพราะ that นักเตะของเขา belongs to ทำให้ Klopp ทีมได้แชมป์ and the Kop. ต้องการจะให้เกียรติผู้เล่น Liverpool, who had the thought, had the consideration ขอบ้าง to understand that this is for their บ้าง people ครับ and it แต่ว่า should เป็นคน be ที่มีส่วนที่สำคัญที่สุดครับจะเล่นครอป They chose to take hold of this trophy ไม่ where แน่ใจ their ลำดับจะมี fans แห่ embraced รอบสนามหรือเปล่า เพราะว่าหลายถ้วยนี่มีแบบนั้นด้วย ถึงจะไม่มีผู้ชมนะด้วยแต่ว่าตรงนี้อาจจะให้ฉลองกันเฉพาะบนโพเดียมนี้ And it always feels so churlish in these celebratory moments to throw ahead too far, because these are moments that must be cherished here, now, kept in their very hearts, in their very souls. But at some point they're going to have to settle, put their medals down and wonder, Jim, what's next? Well, it was always the way it was done. We were told back in the day that once we received our medals that we could show them to our grandchildren. Don't look at them that much. And I think Jurgen Klopp might be giving them the same message in time to come. But not tonight. But not tonight. They'll enjoy it for a week or two, Peter, and then it all starts again. But tonight, the glitz, the glamour, the fireworks, the light show, the medal, แสงสีเสียงมา